Kahina jouse, kaphat dan le kahoi dan, kahat dan ahetthem soh kei jeh in first la din kakinem e. Kei hi koi ahi neiti uve? Senlaila nu jipa chu koi ham? Neihet lou u tam? Kiphat seihat Hejang. Ama jinu chu iti kiphat sei a thip da dong na. Hejang jong chu Saikul langa kho che le mihon hesah ni sah uva. Ama le ama hung kisei pha khop seh na in langa hung kile na. Hitabang ahi jeh chun tuni la hin pan tange. Kei hi kahoi jeh a, sana sung mantam sanga manlu jo talai kisei khom. Phaileng kot khu sunga, nupi lah a, nungah lah a koi ham, sana sung mantam sanga lu jo ta kisei khom umlou. Chujongle ve tauva. Ahat lah a jong, natoh lah a jong, ahat pen, athem pen, master ngan, master ngan hi kei degree. Lasah jong athem pen, thusei jong athem pen. Nupi ho, hoi hin kakhat le titi hung ding ro tiu. Ve tang, just pa ve tang, koi ve tang. Phaileng kot nupi lah a kei hi athem pen. Aching jong aching pen kahi. Ajeh chu, chulai a tou nei kineppi ho, tuni la a kiphat sei dan nan kou doh ho. Khat cha lunggel man sina sei ba, aphat nau khat cha seidoh lou. Kei vang hi na, mi jouse, tuni la hung kikhom jouse, ve tauva, hoi lhung a phamoi ti ding koima cha umlou. Ve ta ka ngan soh kei a, kaphat na hi ngan sina hi ve. Kabol theina hin sei tange o. Joyce nu le Ginpan nao adom hon hi 150, 200 lang lang adom hon ahitai. Tuni chan geiya hi nilhah khat na ni adop kop kha hon lou hi na. Kei kakipat pat na ni kadop kop. Ti so ma ni kakho khal pai hi na. Achula le, koi ham khu sunga, aneo a pat na hung ji nei a, aban ban cha lunglhai sel a hung kito. Kei chate kahi to cha. Kabol thei dan chu, kavaihop thip dan chu tua hi. Kachate kamoute jong hi. Aban ban cha hung kitol ding. Achaina le, Thanglema jinu ta kei seh seh lunglhai sel a. Aman kei lung seh seh hol ding, ken ama lung seh seh kahol ding, nomtah a kachen khom. Khat cha mi pha lou e. Chutah le, aban kit na chu, lasah kathip dan dan. Katupa jong khu, nangho tu hi, katupa ta ling khat ho sisi, akhel a toi bep hi. Ahivang kei tupa khu lhai ta chu. Kamoute ho hi kavet na le khu sunga kei mou pha ding umlou. Kamoute kadei thei dan, ahoi thei dan. Mi jousen namounu ahoi, namounu, namoute ni ahoi, ati soh. Kabol thei dan dan chu. Tuni chan geiya, Boilin ho loi khu, ipha alou. En mou ni kinei ta, tu kinei ta, aman mou jong neilou lai, tu jong neilou lai. Ei, ilupna a, idammo le, imoute ni, chapi di kichu ta. Ama umlou. Mi bol thei pen chu kei kei. Ahoi jong hi kahoi dan dan hi. Khatte ho. Kijang ahi. Ajinei a pat na. Atu nei geiya khang chu kei kahi. Nahet nauvam? Kavangphat dan, kahoi dan hi kakhan, kakhan ji. Tuni chan geiya hi kakhan kinga lou. Kadilsel jong hi katoh ati la chu. Len hinam kati la tua hi hung lou lou ta chu. Alen a kalen teh teh e. Phaileng kho nupi sunga ipha ding umlou. Nei le gou jong, kei nei tabanga, phailei kei nei sanga tam nei na um le, khut hin tung tiu. Umlou, just pa kivet ta umlou. Kho sunga dia ahou pen kahi. La kasah jong le. Kei la sah hi angainom ngen ngen ahi. Tamtah.